Poin agi poin nombor dua tu ngemaruh ke diri. Ya, lebuh kitai ngemaruh ke diri, dia utai ti besai deka nyadi ba pengidup kitai. Amin. Nama utai ti besai? Ho, leka jaku ba um, Ba Isaiah 57 ayat 15 tadi, Tuhan diau enggau orang ti ngemaruhka diri. Utai ti besai, Tuhan enggau kitai. Utai ti besai, lebuh Tuhan enggau kitai, kitai lebih ari pemenang. Amen. Utai ti besai, utai ti enda ulih dikereja kitai, lebuh Tuhan enggau kitai, kitai ulih nangkup iya. Kitai ulih nama? Kitai ulih nangkup iya. Utai ti enda ulih diputarka kitai, begulai enggau Tuhan dinga He download wisdom unto you. Iya deka meri penemu dalam ngagai kitai ngasuh kitai nemu ngemetulka iya. Amen. Amen. Wow. Besampi. Dinga tu. Ba Tuhan there is no limitation. That's why leka jaku munyi tu. My grace is sufficient for you. Dinga. Tuhan kitai pengaga serega enggau dunya. Iya dikangau apai kitai. Kitai enda ngereja bepun ke semina enggau utai ti ditemu kitai. Kitai bekereja bepun nama utai download apai ngagai kitai. Nama ti diberi Iya ngagai kitai. Amin. Amen. Amen. Haleluya. Padah ngurus pia, aku lebih ari pemenang. Padah ngurus pia, pengasih apai udah cukup dikena aku. Ya, lebuh kitai nemu tu, pengasih apai udah cukup. His grace is sufficient. Lebuh kitai nemu nya, bisi revelation nya, lebuh kitai nangkup utai, lebuh kitai nempuh pengidup kitai tu, kitai enda mudah ngaku alah. Kitai enda mudah ngaku alah. Lalu kitai mega enda siu siu, chengih chengih. Nama reti leka jaku chengiah-chengiah dah? Nama reti leka jaku siu-siu dah? Nama reti leka jaku mengiah-mengiah? Ha? Nadai daya. Nadai daya. Enda tulih kereja ku utai. Lalu tu leka jaku iya. Orang ti bansa nya ngena leka jaku ti bansa tu. Kati ku enggau. Disambung iya baru, udah nasib aku. Uhh ni nasib bagai nya dah. Reti nya iya ni nerima takdir kenu ko nasib iya. Ba kitai nadai takdir, nadai nasib padah ngurus piak nadai jaku nya. Ba kitai Tuhan bisi perambu ba pengidup kitai. Padah Tuhan bisi perambu ba pengidup aku. Amin. Tuhan bisi nama? Tuhan bisi perambu ba pengidup kitai. Perambu ukai ngemedis, perambu ukai merinsa, tang perambu deka ngangkat, deka nyungkak, deka merekat pengidup kitai. Amen. Haleluya. Padah ngurus pia, Tuhan bisi perambu ba pengidup aku. Tuhan deka merekat pengidup aku. Amin. Tuhan deka merekat pengidup kitai. Kingat ke diri empu, ngena singkang ti betul. Taun 2016, aku lebih ari pemenang. Kitai lebih ari pemenang begulai enggau Tuhan. Amin. Amen. Semua pengelemi kitai iya ti ke udah, enti nyema kitai bisi pengelemi dalam taun 2015. Dinga, if you make mess in 2015, that mess turn into a message in 2016. Lalu nya ditukar kitai nyadi message, nyadi pesan kesaksian pemenang Tuhan ba pengidup kitai. Nya reti iya message. Nya reti iya pesan. Bejaku ke pasal pemenang Tuhan ba pengidup kitai. Amin. Pemenang Tuhan ba pengidup kitai. Awakka pengidup kitai ngasaika pemenang taun 2016 tu. Pechaya revival nyadi ba kitai. Amin. Pechaya revival deka nyadi ba gerija kitai, ba bansa kitai, ba menua kitai. Tang anang sekali-kali dinga tu. Dinga tu. Maya aku ba gempuru besai, maya ketuai meeting, siti leka jaku tu disebut aku dia nyebut. Now, ka iya nama-nama anang ngasuh utai siti tu nekul. Okay, anang ngasuh utai siti siti nekul. Ka iya nama-nama utai siti tu mesti nyadi. Ya, whatever price we need to pay, we pay it. But this must happen. Nama utai ke sebut aku? Nama-nama bejaku ke pasal begempung dalam pengerindu Allah Taala. Amin. Amin. Bejaku pasal nama? Pasal nama? Begempung dalam pengerindu Allah Taala. Siti leka jaku tersebut ku ba gempuru besai. Nama tersebut ku nya? Okay. Even if If we have pride, let let that pride go down. Amen. Awak ke enti nyema kita bisi penyumbung, awak ke penyumbung nya we need to pay it lah. Nama how to pay it? Humble pie. Nama humble pie ku jaku orang putih? Ku jaku orang putih. Ku jaku kitai. Ha? Ngemaruhka diri. Amen. Amen. Never champion our pride. We must champion our humble pie. Then God will come and use us. Amen. Bisa dengar aku? Haleluya. Wow. Tuhan kitai badas. Chukup balat badas. Amen. Get rid of all those things that hinder us. Not only clean our heart but our house too. Awak ke semua utai ya ti nekul nanggul kitai ukai semina ati kitai tang ruang bilik kitai. Padah ngurus pia. Ukai semina ati aku tang ruang bilik aku. Now, this very interesting no revelation tu, you know. Now, dinga revelation tu. Tuhan yes, secara individu kita itu ngau ya. Betul? Tang Tuhan bejaku mega corporate body. Tubuh nama Tubuh Kristus ti mayuh. Amen. Betul enda? So, iya bejaku ke pasal tubuh ti Kristus nya. Eh, Kristus eh, tubuh ti mayuh nya. Amen. Ya, corporate body. Dinga tu, best ngau tu. We must clean our house too. Amen. Yes. Revival datai. Nuchi ati aku, tuchi ati aku, kata lagunya. Awak aku nemu lalu rindu ke nuan, tuchi ati aku. Amen. Oh buka dia. Oh, okey. Kami doi pastor Johnny salah lagu tu ci. Bini aku madak buka ati aku ambil betul nya dah okey. Okey, buka ati kita. Oh, boleh tukar lah. Oh, okey, man. Okey, boleh tukar. Oh, version baru, okey. Okey. Now, Menyadi dalam Tuhan awak ke pengidup kitai. Ya. Ya, awak ke pengidup kitai nama-nama awak ke beresi. Indah duit ti diulih kitai mega awak ke duit nya beresi. Amen. Money, we must be honest with money. Amen. Duit ti diulih kitai mega padang ngurus pia, jangan duit haram. Okay. Ya mega padang ngurus pia, duit halal. Tau utai ti ku aku iya nya tau dinga tau. Utai ku aku iya nya awak ke semua mua pengawa ti dikereja kitai. Awak ke nya. Lurus, kudus ba mua Allah Taala. Nya bottom line aku ya. Nya bottom line aku. Semua mua pengawa ti dikereja kitai awak ke nya lurus, tulus ba mua Allah Taala. Puin yang ketiga. Okay. Puin yang ketiga, a holy living. Awak ke pengidup kitai ngembuan pengidup ti kudus. Nya alai lagu nya tadi nadai coincident lagu uh, buka mata aku okay uh, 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 lagu uh, nya tadi okay bejaku pasal kudus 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 nya lagu lama dalam English tang baru temu translation ngena bup ke diberi di Sadong maya gempuru besai sehari nya okay lalu nya manah Bejaku ke pasal mata ati kitai deka merening Allah Taala lalu awakka pengudus Iya datai ba pengidup kitai. Nama kebuah? Kebuah iya baka tu, awakka pengidup kitai diiring ulih hadirat Tuhan belama. Reti jaku nya we are conscious of His presence all the time in our life. We are conscious of God's presence. Kitai tu um, nemu hadirat Tuhan ba pengidup kitai belama iya. Amen. Amen.